ada ya kah orang meminta-minta bibai, lalu dikeluari oleh si gadis. Ay, kasihannya lapar ini. Akhirnya si gadis tadi mencarikan roti di dalam rumahnya. Ya anggaplah roti Bandung bibai. Wah, panas-panas lah dibari sudah nggih. Tuntung nang abah datang mencari mana roti, sudah bae ulun bariakan bapaknya mana ini kada bepadah lorong kuitan bababari. Ini abahnya engken bebe, abahnya engken enggih kada bebe sugih bebe. Cuma hari-hari ketujuh babagi ini si galuh ini. Akhirnya sarik abahnya, diambil abahnya pedang, ditatak abahnya tangannya. Si gadis nih tatak kotong tangannya, kotong. Allah syahid, Allah melihat, Allah mengetahui, Allah kenapa menyaksikan. Jadi merosotlah usaha nang abah ini, merosot. Akhirnya bangkrut, rumahnya terjual, bini tersarak, habis berada. Anaknya luntang lantung, nang si gadis tadi gawian meminta-minta. Napa ada kebisaan? Kisah orang bahar itu kan lebih kebisaan, minta-minta. Nangaran Allah Ta'ala ya kah membalas bagi hambanya, dalam dunia dibalas. Mengatok rumah orang, jadi waktu itu membukai bini-bini nang separuh umur. Ay bungasnya nih ini kasihan barang ini meminta-minta gawian sudah dikampar disuruh naik ke rumah, diharagu, digaduh. Nggih si Acil si Acil kok kawin nakon anakku aja sudah nggih. Amun di tanah kasihan ini berbahaya nih rupa bungas sudah orang berduit nang skankernya larang asalnya ya lebih glowing asalnya sudah didiamakan di dalam rumah badi didiamakan dalam rumah. Akhirnya ada nang anak datang begawi, datang digawinakan. Ringkas kata, pada suatu malam ketika hendak makanan nang rantangan kotong nang bini kan supan, jadi neng ini longlok nah diulur supaya laki kita melihat. Jadi makan tentang kanan, jadi jenang laki deng tangan kanan deng, jangan tangan kiri, tetap supan benar mampus ya ketahuan laki ya kah yang kada boleh lihatan ya bahasa kita nang apa ujar aja maka deng jangan tangan kanan, jangan tangan kiri, kada bagus denge sunnah Nabi tangan kanan, kada terpaksa ini nggih. Akhirnya ada suara di buka pintu, galo keluarkan tangan nyawa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال وعلم أن للصدقة منافع عاجلة وآجلة فمن منافعها العاجلة أنها تزيد في الرزق والعمر وتدفع ميتة السوء وتجلب صحة للجسم والبركة للمال. Ketahui olehmu bahwasanya duit yang dikeluarkan untuk sedekah, hadiah, hibah, wakaf itu banyak memiliki akan kelebihan dan keuntungan. Banyak memiliki akan faedah-faedah. Apakah faedah itu nang sekarang dan faedah itu akan datang. Itu. Jadi nangaran bababari kada mahadang banyak pang duitnya dulu ya Allah.
Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih, hendaklah seseorang ya Tuhan menafkahkan sekadar kemampuannya, itu sekadar kemampuannya. Nang banyak ya banyaki, nang sedikit sadangi, ya kan? Itu sudah diatur. Kalau kita mau memandang akan manfaat itu. Amun kita hendak memandang kelebihan. Jadi kadema itihi lagi nang punda dikit tuh kadema itihi. Artinya kadema hadang banyak tuh karena orang ini sudah terpandang manfaat. Ya kan? Karena terpandang keuntungan di dalam sedekah, kadema hadang duit tadi banyak dulu kadanya. Kadema hadang banyak. Ini semakin banyak semakin bebarat juga sekalinya. Semakin dikainakan semakin basandat bangalih. Jadi non kada dikajut nang bangaran bababari bersedekah atau hanyar nyamannya menang bangsa dikainakan ditunda-tunda maginnya manu bisa bakasat maka bilanya kasat kalau sandat itu loh itu. Setengah daripada faedahnya nang wayah ini nang sekarang yaitu menambah pada rezeki, khususnya rezeki nang kita tabung itu khusus dulu nang pasti. Hari ini kita semalam kita bersedekah 100.000, hari ini 100.000 jadi berapa? 200 bertambah ngarannya. Itu khusus dulu nang pastinya. Nah itu. Dan bisa menambah di dalam dunia. Itu bisa menambah di dalam dunia. Artinya dasar meningkatlah duit yang kita berasihi daripada zakat dan sedekah itu dasar meningkatnya bertambah. Asal duit tadi bujur 100% halal. Kan kadang-kadang ada juga kenapa jar maka unda bersedekah, maka unda berwakaf, maka unda berbari, kenapa jadi merosot sampai bangkrut. Itihi lihat teliti bisa jadi di dalam berusaha itu ada nang maulah bangkrut seperti riba bisa, ya kan? Nah bisa itu karena itu. Atau di dalam bersedekah berbari itu sempat dikuya-kuya, disambat-sambat, ya Allah, lalu mengakibatkan nang menerima itu tadi. Nah, apa aja nang menerima sakitnya tuh di sini ya. Nah, jangan, ya Allah. Nah itu membatalkan pahala sedekah. Artinya sedekah yang kita bariakan, kita bagiakan, kadada reaksi laginya, kadada manfaat karena kita kuya-kuya, kita sambat. Yang kada unda tunda tuh. Nah, ya Allah, unda nang nungkarakan ano, unda nang mengirimi ano, unda. Nah jadi bilanya ada nang sama itu. Nah itu batal pahala. Wala tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan engkau batalkan pahala sedekahmu ya Tuhan dengan disambat-sambat, dikuya-kuya. Akibatnya menyakiti ke orang yang menerimanya. Itu. Ini kalau bina adan pertanyaan tadi, maka unda bersedekah aja jar. Kenapa? Nah itu bisa jadi itu. Ya Allah. Pertama tadi karena ada campuran ribanya, yang kedua karena dikuya-kuya, itu lah. Nang ketiga kenapa jadi kada menambah rezeki nang ada, maka bersedekah sudah luput mandak. Luput mandak, enggih. Kawin menyeluput pian serawasan kada banang kan? Saya ya Habib. Ya Allah. Laosnya kawin denger, ya kada sing anak kana ya luput. Jadi bilanya luput itu kada mau. Ya lah. Nina, nah pengarnya nih, Bib, lambang abang ngaranya lakatan lah, enggak lakatan binti.
nyaman, ya kan? Nyaman apabila pas andakannya. Di mana andakannya? Kamuntong bebeh, amun talinga pang disuape, luput, kada nyaman. Nggih. Bah nangaran sup iga bebeh, sup kikil nyaman kada? Nyaman apabila pas andakannya. Inggih. Tapi bilanya luput andakannya, nah hidung disuape, bermasalah. Inggih, mudorotnya aja. Nah sampai itu juga bilanya sedekah, bilanya luput andaknya, ya anda. Ya Allah. Kamana nang bujur Al-Quran nang maarahkan, kamana nang bujur wali-wali nang mempraktekkan Al-Quran. Ya Allah. Wa atidal qurba haqqahu wal miskina wa banas sabil. Al-Quran matur. Jadi kada jangan sampai baba bagigin baba barigin amun kanapsuan kada ada hasilnya. Kanapsuan. Ya Allah, nang bujur tu kailmuan. Nang bujur itu ada nang membimbing, ada nang mengarah. Bersedekah bagus ya, cuma punya kanapsuan tetap kada hasilnya. Malah mudarat. Jadi Al-Quran bujur-bujur sebagai petunjuk. Nang mempraktekkan yaitu Nabi kita Muhammad SAW yang mempraktekkan adalah wali-wali. Seperti apa Syekh Salman radhiyallahu an, beliau kasih sayang, artinya mengasihi babari kemana? Pertama diantaranya adalah talibul ilm. Nah, orang betul ilmu, enggak di situ. Ini nah ya Allah, menuntut ilmu kita alhamdulillah. Jadi mengasihi kepada orang yang belajar. Apalagi nang menuntut ilmu itu sebagai generasi penerus, jaka bahasa kita nang kepada nang anak-anak pondok pesantren, karena itu benar-benar generasi penerus sekolah-sekolahan, sekolah nang agama pang nang pastinya dulu ya Allah. Nah itu ganal benar itu pahalanya itu, karena itu adalah berkesinambungan. Apa kenapa kesinambungan tuh Beb? Ulun bisa membaca aja bisa. Nah bakal lanjutan ya Beb. Nah. Berkelanjutan. Karena ini bakal menjadi generasinya Rasulullah, menyampaikan agama Rasulullah, menyampaikan ilmunya Rasulullah. Nah itu nang dari gonol tuh. Jadi maongkosi orang menuntut ilmu sama maongkosi orang yang perang sabil. Jadi menuntut ilmu, membabari kepada orang menuntut ilmu, maka sama ngaranya maongkosi orang yang berperang sabilillah. Itu. Jadi Syekh Salman kasih dan sayang kepada talibul ilm. Yang kedua para ulama, kasih tersiden mengarahkan. Karena itu adalah penerus Rasulullah. Itu penerus Nabi. Kaki tangannya Rasulullah. Kaki tangannya Rasulullah. Membantu mereka itu. Karena Rasulullah itu punya dzurriyyat. Pertama dzurriyyat nasab, bubuhan Habib Syarifah. Yang kedua dzurriyyat sabab, marahnya adalah ilmu. Jadi ulama-ulama itu dzurriyyat Nabi, tapi ngarannya dzurriyyat sabab. Kalau para dzurriyyat Nabi Habib Syarifah itu dzurriyyat nasab. Nah, jadi ada dzurriyyat nasab, ada dzurriyyat sabab. Nah, kada-duanya kita rangkul, kada-duanya kita sayangi. Nah, akan cepat ya menyampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada-duanya dzurriyyat Nabi itu kita hubungi, kita connect dengan mereka, maka sampai hubungan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah menghubungkan kita lah. Nah, mencintai dzurriyyat Nabi, ada dzurriyyat sabab, ada dzurriyyat nasab.
Yang ketiga, kasih dan sayangnya Syekh Seman kepada orang saleh. Nah, jadi sini mempraktikkan Al-Qur'an, wa atidal qurba haqqahu. Siapa nang ngaran korobat itu lah. Ngaran korobat tuh itu. Nggih. Wa atidal qurba haqqahu. Jadi berbagi-bagi kepada korobat. Itu. Apalagi tadi korobatnya Rasulullah, dzurriyyatnya Rasulullah. Gonol benar itu pahalanya. Enggih. Bahagia ya Allah. Jadi kalau lo Habib tuh ngarannya bahagia. Jangan Habib ya ulun bersedekah. Nah, Habib hendak minta sedekah. Enggih. Jadi jangan kalimatnya sedekah. Jadi nang pantas kalimatnya hadiah. Itu. Nah, lalu Syekh Seman berbuat baik pulang kemana? Berkasih sayang kepada hanyar fakir miskin. Nah, jadi nang keempat urutannya talibul ilm, ulama, orang saleh, hanyar. Itu tadi. Nah, karena ya itu tadi. Ada 1 balas 10. Model kopi ini juga 1 dibalas 10. Secangkir harganya 5.000. Di mana? Di warung-warungan biasa. Nah, okay. Ada 1 dibalas 70, ada 1 dibalas 700, ada 1 dibalas 7.000. Okay. Jadi kopi ini ada harganya 5.000 secangkir. Kena ada lagi harganya 10.000 di mall, nah di mall. Kalau di warung tadi berapa? 5.000. Mau di mall bisa 10. Nah, begitu pulang di bandara, di situ ada orang berjual kopi. Berapa harganya? 20.000. Kalau kopinya gini-gini juga. Kopi cap kapal banyu. Nah, ada lagi harga kopi 100.000. Di mana? Di atas langit. Nah, pramugari berjualan bebas. Jalan pramugari itu jalan. Neng nong ya, siapa hendak kopi ya? Ya Allah, cuma kada gratis ya Allah, bayar. Bisa 100.000 biar secangkir tuh. Ada lagi nang talarang kopi tadi di mana? Di warung Acil Jablay. Nah, itu bisa kada bangsul lagi bebas. Ya Allah. Nah, jadi kemana arahnya? Ya, sama itu ya sedekah kita hendak berlipat ganda apabila tepat andakannya. Wah, luar biasa. Jadi Allah menggandakan ibadat kita, sedekah kita ada 3. Ada karena waktu seperti bulan Ramadan. Ada karena tempat di Makkah Madinah. Karena tempat, ada karena orangnya, nah ya tadi kepada orang yang belajar mengajar, kepada belajar mengajar. Apalagi nang belajar mengajarnya hubungan habaib makinnya ganda pulang lebih baik. Engge berlipat ganda pulang, engge. Nah 70.000 Habib ya orang. 1 dibalas 70.000. Nah, orangnya siapa? Nah itu tuh contoh. Lah. Mudah-mudahan kita diberi rezeki yang luas yang halal. Jadi bilanya tepat sasaran, nah, sudah berhasil. Bilanya tepat sasaran, berhasil. Bilanya luput, kada kena. Jadi bertambah rezekinya. Yang kedua bertambah umurnya. Sudah kita kisahkan semalam ya Allah. Nang kisah zaman Nabi Isa, ya Allah aturnya mati, kada jadi mati. Kenapa? Berkat sedekah, berkat sedekah. Ada, ya kan? Orang meminta-minta bibai, lalu dikeluari oleh si gadis. Ay kasihannya lapar ini. Akhirnya si gadis tadi mencarikan roti di dalam rumahnya. Ya anggaplah roti Bandung bebas, panas-panas lah dibari sudah, nggih. Tuntung
nang abah datang mencari mana rote sudah bae udah bariakan bapaknya mana ini kada bepadah orang duitan bababari. Nah ini abahnya engken bebe, abahnya engken engge kada bebe sugih bebe. Cuma hari-hari ketujuh babagi ini si galuh nih. Akhirnya sarik abahnya, diambil abahnya pedang, ditatak abahnya tangannya. Si gadis nih tatak kotong, tangannya kotong. Allah syahid, Allah melihat, Allah mengetahui, Allah kenapa menyaksikan. Jadi merosotlah usaha nang abah nih, merosot. Akhirnya bangkrut, rumahnya terjual, bini tersarak, habis berada. Anaknya luntang lantung, nang si gadis tadi gawian meminta-minta. Nah pada kebisaan, kayak seorang bahar itu kan tidak bisa kebisaan, minta-minta. Nangaran Allah Taala, ya kah, membalas bagi hambanya dalam dunia dibalas. Mengatok rumah orang. Jadi waktu itu membukai bini-bini nang separuh umur. Ay bungasnya nih ini kasihan barang ini mah minta-minta gawian nih sudah dikampar ya bebe disuruh naik ke rumah diharagu digaduh. Nggih si Acil ya Acil nih kok kawin anakku aja sudah nih nggih awan di tanah kasihan ini berbahaya nih rupa bungas sudah orang berduit nah itu nang skankernya larang asalnya lebih belah glowing asalnya nih sudah didiamakan di dalam rumah bebek didiamakan dalam rumah. Akhirnya ada nang anak datang begawi datang digawinakan. Ringkas kata pada suatu malam ketika hendak makanan nang rentangan kutong nang bini kan supan jadi ning ini long nah diulur bebek supaya laki kita melihat jadi makan tentang kanan tangan kanan jadi jenang laki deng tangan kanan deng jangan tangan kiri tetap sopan benar bebek mampu sih ketahuan laki nih ya kah yang kada boleh lihatan ya bahasa kita nang apa ujar aja maka deng jangan tangan kanan jangan tangan kiri kada bagus denge sunnah Nabi tangan kanan kada terpaksa bahini bae. Akhirnya ada suara di buka pintu, galo keluarkan tangan nyawa karena semalam tangan nyawa itu bababari kepada hambaku keluarkan tangannya kamu Allah akan menggantikan tangannya bim salam bim abrakadabra wah langsung timbul bibit tangannya ayo biar kan barang nek modelnya asal kada masuk akal kalau tapi terjadi berkat apa sedekah berkat sedekah apalagi menang di awaknya ada gejala kanker gejala tumor gejala liver gejala ginjal maginnya ini toh nyaman benar dibantas di apa dia namanya nah dibuangi oleh si sedekah maginnya nginipin tangan nang kutong timbul coba apalagi nang model nang tadi kan diberantas nah diberantas oleh sedekah karena ujar Rasulullah apa as-sadaqah tadfa'ul bala dau mardakum bis sadaqah obati garing itu lawan sedekah. Maka coba sedekah aja jadi garing aja kadikitan jual lah sedekahnya. Enggih. Bilanya ada orang minta sedekah assalamualaikum. Ini bilanya kum tuh panjang lah minta sedekah biasa tuh. Bilanya assalamualaikum. Nah tuh orang bakiawan malam bahaul tuh. Itu aja bedanya. Bilanya kumnya panjang yakin tuh minta sedekah lah. Mau BP membari menjulung 1000 angsal 900 ya nah itu bang kadikitan sedekahnya nggih nongkar obat wani aja belarang-larang
nongkar obat mana aja larang-larang bebeh. Inggih, sekian tebusan sekian ke dokter, tapi sodokohnya kada wani. Nah ini sodokohnya itu, sodokohnya itu tadi. Apalagi bersodokoh nang pas nang balum timbul matahari atau nang haratan timbul matahari, mau makinnya ini tuh luar biasa itu, luar biasa. Bisukan ujar Nabi, ya Allah, apabila ada orang meminta-minta di waktu pagi lalu kita memberi, maka malaikat langsung mendoakan sugihakan, sugihakan, sugihakan ya malaikat. Nah, itu. Tapi bilanya ada orang meminta-minta di waktu pagi, kita kada hendak memberi padahal mampu untuk memberi, napa aja malaikat bangkrutakan, bangkrutakan, bangkrutakan. Ya, terserah hendak namanya gitu. Hendak bangkrut ya, hendak sugih ya. Ya kan? Lihat takutnya orang nang ahli sedekah itu pernah lah kesulitan duit? Tidak bisa. Tidak bisa. Kada pernah kesulitan duit, paling kesulitan daging aja. Allah itu barang pasti alhamdulillah. Oh, hukum pasti, bukan hukum harus lagi, ada hukum pasti. Nggih. Ai kada banyak sedikit ujar Nabi kita napa? Ada aja Nabi Allah nang walau bisyaqi atau bisyaqi tamratin ya Allah. Nggih. Walau sapanggal kurma orang ini bisi kurma sabigitnya teh. Ittaqun nara walau bisyaqi tamrah. Itu coba. Kada mesti mandang banyak. Coba diganti akan Tuhan tangannya. Ini nah, umur termasuk umur juga itu. Ada orang bebek, nggih, Waalaikum, ya, lover, ya, jadi nang umani mangulwari lagi, diambilkan roti kelamben, atau roti bakpao, makan nasi pengemisnya bebek, kenyamanan makan sudah, boleh. Pada suatu hari, inang si ibu ini ada bisi anak gendongan. Anak asuhan, anak susuan, ya umurnya paling ya setahun lah, atau kalau sampai setahun bayi masih bayi. Waktu itu nang uman nih gawiannya apa? Mencari kayu di hutan. Nah, kayak anak satu meter sekali nyaro ditanggung harimau, anaknya di bebek, ninggi ditanggung harimau dimakannya. Nah, nang anak tadi, nangan kakanak tadi napa? Inggih, ditanggung harimau nah dibawa napa? Dia nang anak si bayi tadi kuciak-kuciak, uman, ya kah? Inggih, hamok nang uman, kemana anakku mendengar tangisnya aja. Akhirnya ujar Tuhan, Jibril, turun nyawa tunah, ya kah? Ambilkan bayinya itu. Karena apa? Inya dahulu mengeluari seseorang padahal inya hendak makan roti. Mendengar orang lapar, karena itulah diselamatkan bayinya daripada laparnya harimau, laparnya macan. Karena inya mengeluarkan makanan tadi kada jadi tamakan gara-gara maras lawan orang nang lapar. Dibalas Tuhan nang sampai tapi. Apalagi jaknya Ajrail turun maginnya ya. Innalillah sudah macamnya itu mati Jibril aja nang disuruh Tuhan, subhanallah. Nah itu banyak aja kita cerita-cerita di dalam kitab itu nang kelebihan sedekah itu banyak benar kelebihannya itu. Jadi menambah pada rezeki, menambah pada umur, wa tadfa'u mayyitatasu, dan sedekah itu menolak mati jahat. Nah,
menolak mati jahat, insya Allah matinya dalam keadaan baik. Yang jelas husnul khatimah. Itu. Wa tajribu as-sihhata, dan pulang sedekah itu adalah menarik akan kesehatan. Jadi kita modal apa? Ya, membawa kepada sehat. Karena hadis Nabi, da'u mardakum bis sedekah. Itu. Awak bakal sehat. Itu sehat. Lil jismi, bagi badan. Jadi menjadi penyehat. Jadi itu tadi. Jadi kita bandeng, kita bandengi menahan sehat, nukar obat ke dokter, bata tambah, kita bandeng-bandengi dengan sedekah. Arti bandeng itu dia bang, ditandingi kah? Nah ditandingi. Jadi ada juga tah. Ayo ja bawa obat, ayo ja ke dokter, ke mana? Ke jauh-jauh itu, ayo ja. Tapi ditandingi. Jangan kada bersedekah. Nah, itu. Jadi lewat sini pulang. Nah, apalagi sedekah tadi adalah itu hadisnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bawa obat kan itu khawatirnya kalau nafsu ya Allah. Nafsu. Kalau sedekah itu luar biasa. Nah, jadi ini keimanan, keyakinan itu. Jadi lagi lawan hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kita nang tuha-tuhaannya sudah ya Allah, duit kali kita pakai lagi juga. Itu mbah ya Allah, diberi anak, diberi minantu. Ini apa? Sampai bakulat duit, kada payu lagi. Ini anak cucu bau bari be. Jadi nangaran nang sini ini si kaine duitnya disusupakan di manakah ya Allah. Itu sedekah itu penting benar. Ada jemaah ya kan, jemaah tuh bibe penyakitnya benar sih itu. Luar biasa penyakitnya, tapi orangnya ahli sedekah, ya. Dasar sehat orangnya ahli sedekah. Padahal anu benar penyakit sidin bilang kada kesempatan lah, kada komplek lagi negara kasih, sampai ada juga sidin itu bisa penyakit napa paru-paru napa lain basah lain apa model tumbus tuh napa jantung tumbus kah? Nah, itu. Buntusnya itu nabi. Bocor. Nah. Bocor bebe. Iya. Harus sembuh juga. Maka sekali bawa obat itu 100 juta bebe. Sekali bawa obat. Sekalinya harus ini aja sidin berapa 2 tahun ini kada ada lagi bawa obat. Apa orangnya ahli sedekah. Ahli sedekah bebe. Kan ada bawa obat lagi ulun gue. Ulun guru bagai salon di ulun kalah kita bujur kalah. Ulun guru kada bisa lagi harta. Sudah ulun hibah kepada bini anak binaan ulun sudah ampunnya seno. Ulun cuma besi sebuting benda aja lagi itu aja. Coba. Majuran mantap bujur orang ini. Dasar calon bigai dihisap bujur. Padahal mobil banyak pekendaraan aja sih den. Kehujanan, kepanasan macam-macam. Bujur mantap, kada bisa harta lagi ulun. Kada bisa harta lagi. Itu. Sehat. Nah ini tadi nah. Jadi ini istilahnya ulun mengesahkan tuh hendak membuktikan ini tadi. Dasar ulunnya ahli sedekah, ahli sedekah. Bah kalau kau mendengar kabar orang bola masjid mempatakan maka sekian membuat wani bibai wani itu nangaran wani itu ya itu pada nang wani nang gancang makan bang jagal ada itu ya Allah luar biasa sembuh padahal sekali bawa obat ratusan juta
Nggih, maka harus setengah bulan, sebulan. Nggih. Awal ini mah 2 tahun tanggur aja ulun kada lagi. Sehat bujur. Nggih. Doakan mudah kabul hajat sidin ya Allah. Nggih. Ada gue rumah tuh jar. Rumah tuh bertingkat punya payu aja. Rumah tuh kita segan masih gisian. Alhamdulillah juruhan ya Allah. Coba. Sudah ulun niatakan ya segan masjid di Pondok Darul Karim birahan kada bangaling-aling. Coba. Ini. Mau jual murah lah saya gue ya, jarang santai aja. Santai aja. Orang HP harap-harap bebas sini jadul. Orang HP harap-harap sini jadul. Oh ya jadul lah. HP nang Nokia bari, pun orang Samsung sini songsang. Badi songsang hanyar mau. Tapi wani orangnya, enggih. Wal bara ya kah wal barakata atau wal barakatu ya kah wa tajribu sihhata lil jismi wal barakata lil mali. Nah sedekah itu adalah membawa keberkatan bagi harta nang tasisa nang ada. Harta nang tasisa, harta nang ada. Kemudian wa minal ajilati, nah ini kena manfaat nang kaina. Ada lagi, ada ini kan manfaat di dalam dunia, nang manfaat di akhirat. Nah ini kena Habib Abdullah Al-Haddad menjelaskan. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah kita, rezeki yang luas, yang halal, manfaat dunia wal akhirah, dan memberi istiqamah dalam ilmu ibadah hingga mencapai husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Ala tilka niyah al-Fatihah.